Громче. Здравствуйте! Доброе утро! Видео, что ли? Халев чернельшин пурте Ага. Привет! Кам ҫывӑрать, кам шӑл тасатать, Ҫав китаец. кам урай ҫӑвать. Эпир тухатпӑр ҫул ҫине. Город Нурлат, встречай через 4-5 часов. Привет! Салам туссем! Туссем ырӑ каҫ. Ырӑ каҫ, Лариса. Эпир сана саламлатпӑр паянхи концерт ячӗпе. Уяв ячӗпе. Уяв ячӗпе. Мӗншӗн тесен ҫав тери пӑлхавлӑ самант ҫапла ведь. Да, чӑнах та. Да. Женя, эсир паян паянхи уяв концертӗн ертсе пыраканӗ мӗн калама пултӑрччӗ чей ӗҫмесӗр пуҫне, конфет вӑрттӑн ҫимесӗр пуҫне? Паян хи концерт валли эпӗ ятарлӑ рэп ҫыртӑм туссем. Эх, нурлат, эх, нурлат, вӗлле хурчӗ пек нӑрлать. Ма тесессӗн туссем, паян кунта чӑваш юрлать. Йо. Йо. Наградик, наградик. А московский мӗн кулать? Кам ҫынран кулать, ҫавӑн кутне ҫӑпан тухать. Туссем, уяв пуҫланасси чӑнах та нумай тӑрса юлмарӗ. Тепӗр 10 минутран пуҫлатпӑр пуль, не Нурлат кӗтет пире.